Es increíble que hicieran todo eso por mí, pero dime, ¿por qué? ¿Por qué qué? ¿Por qué ustedes se tomarían la molestia de hacer un viaje a la Tierra para abducir a Kevin Bacon? En realidad quería hacer algo muy especial para ti, porque... Bueno... ¿Qué? Tu padre, Peter... Tal vez también... ¿Ego? Tal vez también qué. Tal vez también... Él es... mi padre, Quill. ¿Entonces eres mi hermana? Mantis. Es el mejor regalo de Navidad que alguien me ha dado. Feliz Navidad, Mantis.